Pini la, Karbi bhasha pura lo, mane la tovar abang hadi, dak la Hamren a-town an ke la ningkan hini, ke Phagun a, ningkan isi angbong tangji bola. Ningkan isi angbong ke dak ke four lane po town abang ke. Four lane di poson divider dopo, kam klem order apelo. Lapen ke dak ke street light dopo, la high max power light dopo, lapen atok ano tovar an tame poka rasta complete kuri lapla. Ningkan isi angbong kachala thengpo. Lapen ke mone hala Government Higher Secondary School dam na, lang pen chenglo bus ke penap pen, penapdik pen nanglepo. Lapen an examination center hall nangji pulo lahai ta neli mo pen neli kle order pilo ta prapjin pen klempo. Lapen tovar si major non Hamren atovar ke mo ke me-opo, Howraghat pen Assam Mela jagan tame nangklem bomlo, lata within 1 year angbong tangpo, lapen ke ho Rajagaon pen Baithalangso, Tika lapen Khanduli atovar ta non klem bomlo, la tame ningkan isi angbong tangpo, lasi isi kachelar ke West Karbi Anglong ke dopo nangtum matha nangnelo. Lapen ke dak doktor ta. तो आपका मदद चाहिए। हम लोग का जो major issue autonomous के बारे में, जो हम लोग का एक एकदम से जो वादा पीछे गया है, जोरमी और राजनाथ सिंह दोनों लीडर जो वादा देके गया है कि इम्प्लीमेंटेशन का आर्टिकल 244A, जो आप थोड़ा मदद चाहिए। Thank you so much, sir.